بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла ду, махкахой, Дала вай Ӏибадаташ, вай диканаш шен дуьхьа дойла. Ткъа хӀара бусулба дин хӀокхунна йоккха йолу Ӏалашонашах Ӏалашо ю бусулба нах, адам бертахь Ӏар, вовшах бертахь хилар, барт хилар, вовшах адама дезаш хилар, дегнаш цӀандар, вовшах йолу оьгӀазло дӀаяккхар, мекха дӀаяккхар, хьагӀ дӀаяккхар, бертахь Ӏар, вовшах хьал-де хатта йиш йолуш хилар, вовшах бӀаьрга хьажа йиш йолуш хилар. Иза хӀокху бусулба дино чӀогӀа терго йина, тидам бахийтина Ӏалашо ю иза. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша деш долу къамелаш дукха хьолахь оцу хӀуманна ду-кх. Дегнаш цӀандар, бертахь Ӏар, вовшах оьгӀазло йоцуш, уьш ца хилийта бахьанаш леладар, хьагӀ ца хилийтар, дог цӀандар, вовшах безам хилар, вовшах дукха дезаш хилар адам. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта ца хилийта ваӀдехкина дуккха хӀумаш ду вайн, дуккха весеташ ду цо дитина вайгахь. Имам Муслима, Дела реза хуьлда цунна, шен жайнахь даладина хьадис ду-кх. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «حق المسلم على المسلم ست». Бусулба стеган хьакъ ду бусулба стагана тӀехь ялх хьакъ. Оцу бусулба стеган бакъо ю иза, цуьнан праваш ю уьш, ахь кхочушъян езаш. Вовшаха бусулба наха кхочушъян езаш ялх декхар ду-кх. Хьуна тӀехь декхар ду бусулба стагана ахь дӀадала дезаш иза. Хьуна Дала, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀедиллина. Ялх ду и декхар. Хьалхарниг хӀун ду, Пайхамар аьлла: «إذا لقيته فسلم عليه». Хьан бусулба стаг тӀекхаьчча, цуьнга салам лолахь. Гой шуна, Пайхамара оцу ахь дӀадала дезаш долу декхарх дуьххьара хьалха даьккхинарг салам далар ду-кх. Салам далар бохучун маьӀна хӀун ду? «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла. Уггар лахара барам и бу-кх. И хӀун ду? Хьо маьрша ву-кх, шу маьрша ду-кх соьх. Соьгара багца цатам хир бац шуна, куьйгаца, когаца цатам хир бац шуна, шу маьрша ду-кх. Шегара цхьа а зулам, зе хир дац шуна боху маьӀна ду цунна. «Ассаламу Ӏалайкум» боху, и бохург ду: шу маьрша ду-кх соьх. Цхьанне агӀор соьгара цатам хир бац шуна бохург ду иза. Мел доккха маьӀна ду цунна. ДоӀа ду и деш, Дала къинхетам бойла шух бохург ду, Дала маьрша дуьтийла шу массо а вочу хӀуманах бохург ду. Ахьа бусулба стаганна деш доӀа ду «Ассаламу Ӏалайкум» алар. ТӀаккха деза дац и? Кхин ахь тӀетохахь «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу» аьлла. Делера маршо, Делера къинхетам, Деле гечдар хуьлийла шуна аьлла, деш доӀа ду ахь и царна. Ткъа деза дац иза? Ахь и ала мел олу маликаш «Амин» олуш ма ду. Хьуна а хуьлийла иза, хьо маьрша витуьйла и санна, Дала хьоьх къинхетам бойла цунах санна, Дала хьуна а гечдойла ахь бусулба вешан дина доӀа санна. Иза дуьххьара пайхамара хьалхадаьккхина хьакъ ду иза. Ахь салам делча, салам дуьххьара далар суннат ду вайна, мелехь ду, амма и хьаэцар важиб ду вайна. Важиб. Ахь хьа ца эцча къа, бусулба дага ахь салам делча, «Ва Ӏалайкумуссалам» аьлла. Кхин сов тӀетоха гуттар деза ду, «Ва Ӏалайкумуссалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу» аьлла. ХӀунда аьлча Дала Шен сийлахь долу Къуръан чохь хӀун боху, астаӀизу биллахӀ: «Ва иза хьуййитум би тахьийятин фа хьаййу би ахьсана минхӀа». Цхьана бусулба наха шайга лерам бича, хӀо бусулба дин лерамца, «Ассаламу Ӏалайкум» аьлча, цул хаза лерам бойла аша. Цул хазниг хӀун бу, цул сов дола боху ду иза. Хьайга «Ассаламу Ӏалайкум» аьлча ахь, «Ва Ӏалайкумуссалам» аьлла Ӏад ца Ӏаш, «Ва Ӏалайкумуссалам ва рахьматуллахӀи» ала. Я кхин тӀе тоха «Ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу» аьлла. Дала дина омра ду и шен сийлахь долу Къуръан чохь. Салам хьаэцар важиб ду, амма кхин сов валар цо деллачул иза суннат мелехь долуш ду вайна. Цул тӀаьхьа хьайн де дика хуьйла ала, Ӏуьйре дика хуьйла ала, суьйре дика хуьйла. Иза вай Ӏадатче хьаьжжина, хьайн мел эцу меттехь мел догӀуш дерг тӀетохахь, амма бусулба дин лерам, де дика хуьйла хьан, Ӏуьйре дика хуьйла хьан, суьйре ду иза, салам сахь санна маьӀна ду цунна. Ӏуьйре дика хуьйла, ду массо а хӀума дика хуьлийла хьан, массо а хӀуманна гечдойла хьо, массо а хӀуманна маьрша хуьлийла хьо боху ду иза. И салам хьайна вовзучунна, ца вовзучунна ло аьлла-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна хаьттинчу хенахь, еза Ӏамал хӀун ю аьлча, пайхамар аьлла: «ТутӀиму ттаӀама», нахана ахь яа яар. «Ва такърау ссалама», ахь салам далар, «Ӏала ман Ӏарафта ва ман лам таӀраф», хьайна вовзучунна, ца вовзучунна. Хьайна и вовзахь, хьайна ца вовзахь, салам ло цуьнга. ХӀунда аьлча юкъахь уьйр хилийта, юкъахь безам хуьлуьйту, вовшах бусулба вуй хаийта, маьрша вуй хаийта. ХӀунда аьлча и салам ца далар хӀун ду? Хьо оцу стагана оьгӀазвахана хилар, хьан дог цӀена ца хилар хуьлу иза. ХӀунда аьлча пайхамара аьлла-кх: «Ла тадхулул джанната хьатта туъмину», шу цкъа а ялсамани чу гӀур ма дац аша ийман диллалц. «Ва ла туъмину хьатта тахьаббу», аша ийман дуьллур ма дац дуьззина шу вовшах дукха дезаш хиллалц. «Авала адуллукум Ӏала шайъин иза фаӀалтумуху тахьабабтум». Ас цхьана хӀуманна тӀе нисдай шу, аьлла-кх пайхамара, аша и хӀума дича, вовшах шу дукха дезар долуш. «Афшу ссалама байнакум», шайн юкъахь салам далар даржадайша. Салам далар даржадайша, аьлла цо. Хьайна вовзучунна, ца вовзучунна. ОьгӀазвахча хӀун олу вай? Ас салам тӀаьхьалур дац цуьнга, олу. Дуьххьара и олу вай. ОьгӀазвахча цхьанна, ас лур дац цуьнга салам. Сайга делча хьан оьцур дац ас? Го, оьгӀазвахана хилар билгало ю иза. И дош дерг хӀун ду? Пайхамара аьлла-кх, иштта оьгӀазвахана, вовшах салам ца луш Ӏаш верг, цаьршиннах гӀоле верг мила ву аьлла пайхамара? Дуьххьара салам делларг ву аьлла-кх. Цо даллалц ас-м лур дац салам бохуш, шайтӀано хьоьху вайна. Амма пайхамар хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀе шарӀ доссина волуш пайхамар? Цаьршиннах дуьххьара салам делларг и тоьлла Далла гергахь и веза ву-кх. Далла гергахь гӀоле верг дуьххьара салам делларг ву. ШолгӀа хьакъ хӀун ду? «Иза даӀака фаажибху». Бусалба стаг хьайга цхьанна гуламе вола аьлча, тойне вола аьлча, я кхечу хӀуманна самукъадолчу хӀумане вагӀахь аьлла, хьо кхайкхича, цунна жоп лолахь. Цунна жоп лолахь. Масала, доьзалехь нускал далийна, я доьзал дуьнен чу ваьлла. Муьлхха самукъадолчу хӀуманна цо хьан кхайкхича, цунна жоп лолахь бохург ду, и волчу гӀолахь. Важиб ду хьуна цига вахар. Нагахь санна цигахь муьйлуш къаркъа а дацахь, ирча мел долу хӀума а дацахь, хьанал долу хӀумаш далахь а, цига вахар хьуна важиб ду. Оцу бусалба стеган хьакъ ду и хьуна тӀехь ахь дӀадала дезаш. КхоалгӀа хьакъ: «Ва иза стансахьака фа ансихь лаху». Цо хьоьга хьехар дехча, делахь, хьо хьекъал долуш ма вара, хьо хӀума хууш ма вара, иштта хӀокху хӀумангахь суна цхьа хьехар дахьара ахь, цхьа гӀоле дерг алахьара аьлча, Делан дуьхьа нийса дерг цунна хьехар далар ахь. Цунна нийса хьехар дала везаш ву хьо. Жиманиг тӀе а веана хьайга хаьттича, я ца хуучо хьайга хаьттича, хӀун дан деза те хӀокху хӀуманга аьлла, цунна гӀоле дерг, хьайна гӀоле дерг ца лоьхуш, цунна гӀоле дерг оцу хӀуманна тӀе нисван везаш ву хьо иза. «Ва иза Ӏада фа аӀидху», пайхамар юха аьлла, нагахь санна и бусалба стаг цомгуш хилахь, цамгарца валахь иза, и волчу цунна зерате гӀолахь. Иза бусалба стеган хьакъ ду, хьо зерате ваха веза, мел дукха бу вайна цомгуш нах. Муьлххачу меттехь, хьайна вовзахь а, ца вовзахь а, хьо цунна зерате вахча, я цуьнга хьажа вахча, цунна самукъа долу. Хийла цамгар дӀаяьлла меттигаш бу-кх, хийла цомгуш стаг хир ву хьо ша волчу вахахьара бохуш. ХӀунда аьлча цомгушчунна дуккха а хӀумаш сатуьйсу цо. Дела, хьенех со волчу хӀунда ца вогӀу те? Хьенех ша волчу ван ма лаьара шена, я хьенех дика стаг ван ма лаьара шена олий, сатосу цо. Къематдийнахь эр ду аьлла-кх Дала, субхьанаху ва таӀала: «ХӀай шен лай, ша цомгуш хилча шена зерате хӀунда ца веара хьо? Ша цомгуш хилча ша волчу хӀунда ца веара хьо?» аьлла, бехк боккхур бу боху бусулба стаге Дала. Ткъа бусулба стаг эр ду: «كيف أعودك وأنت رب العالمين?» ХӀай тхан Дела, со муха вогӀур ву хьо волчу зерате? Хьо цомгуш хуьлуш ма вац, хьо Дела ма ву, ша муха вогӀур ву аьлча, Дала, субхьанаху ва таӀала, эр ду боху: «ХӀай шен лай, ша шен лай цомгуш хиллачу хенахь, хьо цунна зерате веанехьара, хьо цуьнга хьажа веанехьара, и хӀун деш ву хьажа хьо веанехьара, ша карор ма вара хьуна цунна уллехь. Шен къинхетам карор ма бара хьуна, ша къинхетам бийр ма бара хьоьга, гечдийр ма дара хьуна», эр ду боху. Ва мел доккха ду цомгушчунна хьо тӀехӀотта вахар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, кхечу хьадисехь аьлла-кх: нагахь санна хьо цомгуш стагана Ӏуьйранна хьо цомгуш волчунна тӀехӀотта цунна зерате гӀахь, хьо суьйранга валлалц 50, 70 эзар маликаш хьуна Деле доӀа дийр ма ду, къинхетам боьхуш. Мел йоккха ял еш хӀума ду иза, хьо цомгушчунна зерате вахар. Хьо Ӏуьйранна цунна зерате вахча, суьйре хиллалц 70 тысяч маликаш хьуна къинхетам бар доьхуш, хьуна гечдар доьхур долуш ду-кх Дала, Деле. Хьо суьйранна цунна зерате гӀахь, Ӏуьйренга валлалц хьо наб еш тӀехь 70 эзар малика Деле хьо воьхуш, хьуна къинхетам боьхуш, хьуна гечдар доьхуш, оццул хир ма ду. Мел деза ду иза, цомгушчунна хьо тӀехӀотта вахар. Цунна шен гӀиллакхаш ду, и волчу вахча, цунна доӀа дар, хьайна хаахь, цунна уллехь сурат дешар, цунна хаза дешнаш алар: тахана ма хаза ву хьо, тахана ма дика ву хьо, тахана ма гӀоле ву хьо. Дукха а ца Ӏаш, Дела, со кӀордийна хир ву-кх хӀокхунна, аьлла а ца Ӏаш, сиха ваха а вахана, хьайн декхар кхочушдина хьавар пайхамара дукха чӀогӀа деза лерина ду иза. ЯлхолгӀа хьакъ: «فإذا مات فاتبعه». Кхин цхьа хьакъ пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: и стаг велча, бусулба стаг велча, цунна тезет гӀолахь. ТӀаьхьаренна дуьсуш дерг хӀун ду адамна хӀокху дуьнен тӀехь? Валар ду-кх. Цундела тӀаьхьарел долу хьакъ хӀун ду? И бусулба стаг велча, цунна тезет гӀолахь. Хьо ваха везаш ву цига. Иза Делан дуьхьа ваха везаш ву цига. Моттийтарна а доцуш, гархьама а доцуш. Дела, бусулба стаг велла-кх, сан декхар ду-кх и волчу вахар, цунна доӀа дар. Мел йоккха ял еш ю иза. Пайхамара аьлла-кх: «من تبع الجنازة حتى يصلى عليه». Докъа ламаз даллалц хьо тезет а вахана, оьшучу хӀуманна хьо дӀа а хӀоьттина цигахь валахь, «فله قيراط», цхьа къират ял хир ма ю цунна. «وإذا شهد حتى تدفن», амма и велларг дӀаваллалц, хьо кешнашкахь дӀаваллалц ахь, «فله قيراطان», ши къират ял хир ма ю цунна аьлла. «قيل يا رسول الله وما القيراطان؟» ХӀай Делан элча, ши къират бохург хӀун ду аьлча, «مثل الجبلين العظيمين», боккха болу ши лам санна ял ма ю хьуна. Гой хьуна, тезет а вахана, ай дӀаваллалц цига Ӏара, боккха болу ши лам санна йоккха ял йоккху ахь хьайна. Иза хьо Делан дуьхьа гӀуш валахь. Дела, хӀара хьаькам ву аьлла, хӀокхунна бахам бара аьлла, хьайн гайтархьама, сан хӀокхунца хӀукх хир ду аьлла доцуша, бусулба стаг ву-кх иза. И мел воккха хьаькам валахь, и мел воккха бахам болуш валахь, и мел къе валахь, хьуна цхьатерра хила веза. Иза бусулба стеган хьакъ ду ахь дӀадала дезаш. И мел гӀаддайна валахь, гӀохьа цуьнга, цунна самукъадер ду хьо веача. Хийла сатосур ду цо, Дела, бала кхаьчна, хьенех ца веара соьга со волчу аьлла. Иза кийрахь хӀума дуьсуьйтуш хӀума ду иза. Цундела и бахьанаш дӀадахархьама, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и ялх хьакъ кхочушде аьлла вайга. Дала, субхьанаху ва таӀала, бакъдолу бусулба нах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.